Pa Domin hi thu i dong nom uvin, ama jong hi kol langa kona alut masa loi chu hung hi ding ahin. 10 years. Kum 10 val ahi tan. Tuin ama hi ipi ti ana lut am? Alut dan thusim, chule iti kum lai ham, alut a hoilai mun a hi first placement ti, na ana tohna mun ho, genthei tah hin kho ana man ho chu tuhin i seisah nom uvin ahi. Ahile, kei kamin hi Domin Ven ahi. Atamjon eikouna vang chu Domin, Pa Domin eiti uvin. Malaysia hi mi che jal a chu ana kiche ahi na. Malaysia jong le ipi ti khat khu mai ma lam le future che ni ti lunggel leng um chom lou. Thanop man ti dinga chu ana kimo lhai lut na hin na. Ahile, keiho che lai chu 2016 ahin. Chulai a chu mobile phone jong tu tabanga hi internet jong ilungdei banga na kimang thei behseh lou lai na. Chuchu na hin le. I khetpi ho, i khumi, i loi i pai ho jong na um na chu. Hijongle, ana kichu mat behseh lou. Ahita chu, akiche masanga chu ana kichu mat lou chun, lampi khat chu nam ding dan. Ana kichu mat lou va, ana kana mo jot le. Agent hon, eina kijoh u na. Pathen lungsetna agent eina kijoh u. Mi khat koma hi, lha 9 na katoh. Achi lha 9 katoh a chu, ka agent man chu kasah jou hitam kati le, kichai nailou. Na joh son kit na. Khat koma hi kana toh kit. Ahivang chu lha 2 bep katoh na. Lha 2 katoh uva chu ka boss pa chu Chinese ho ahin, Michael ahin, RC ho ahin na. Okay. Ama chu hun kai lou ho ahi kit ve ama chu. Christian ahi vanga hun kai lou ho ana hi kit na. Ipi hijongle. Mi hi, chi ki kahi jongle. Religion pa jong kivah phat lou na. Khat khu khat ni ame ti va chun kan mu lou. I see. Katoh khompi Bangla ho, ahile Pakistan a pat a mi tamtah la um tho. Hijongle kei chu Christian kahi jeng hi maithei in tin, ahile Pathen lungset kachan hi maithei in tin. Kei chu amaho tabanga na katoh lou, anung sela eikoi na. Lha 2 bep katoh uva chu, na vet na kichai tai. Eiti uva chu chu mi pe vet na hi. Lha 9, lha 10, lha 2 bep chu lha 11, kum khat ding lou na. Lha 11 katoh sunga ka lhasum hung kel in. Hia nung kel ham tile. Kalo masa pen chu chulai a Malay sum 940 ahi. Lha 11 katoh jouva ka lhasum hung kel chu hia nam tile. 945 ahi. Cheng 5 seh seh hung kel in. Kei a. Kipa thu kasei in. Thank you, boss, kati. Hiti chu farm langa kana tohna na, ti chu ahi. Hiche nunga hin. Hiva chu UN card jong kahe pha lou. Chulai chu e-card ho ana um tai. Malaysia government in e-card ana sem in. Hiche e-card chu refugee ho, ahiloule illegal a Malaysia hung lhung ho, biodata collection bolna dinga chu agon u. Mo seidan chu, hiche card kisem ho chun, work permit amu ding. An sum la hi a chu government tax sona ahile, lumung sela natoh thei ding. Pute na mat lou ding, ta chan asem u na. Ahile, hiche pa chu, plan project chu hoi tah ana hi vanga chu, government khat na hi, khat le khat kikhel phat le na. Tehse hon, Bible in thempu kikhel le, danbu kikhel le, thempu kikhel le ti dan ni le na. Government kikhel phat na chu danbu chu na kikhel kit. Ati chu hin. Hiche bana chun MyRC ati u na, MyKad, ti pai kana lap kit u. Hiche chu, chule ve chu hin. Athempu thah, Prime Minister thah akeldoh a chu athah asem ahi na, ahivanga chu a formula kibang ve ve. Chomkhat chu nomna chu, yo chu na. Ahijongle kum khat, kum ni jouva chu, hiche MyRC, A background a company chu TRIS Fish Company akiti. Hiche company chu government in direct a refugee ho biodata la ding chule amin set ding jeh uva chu hiche Fish Company chu asem a, hiche Fish Company chun My RC card atia, indirect a kiche mu na. Hiche chu, hiche kiche mu chu. Okay, kipa umin na hung lut dan di sei ta. Hahsa tah a chu na lut nang keu hilou a, ana lut masa ho chu hiche tabang a chu mi agent through a, mi na kijoh tabang a hi chi ngan chu atam jo na hi di dan na bul ti la ho. Ahile hiche tulai khangthah hon ahet talou ding. Ajeh chu tua hi nom val val ta na. Aumsa hon, asopi u le nao akou lut uva, bai khen cha hung hi tua, ahung dan chu hi ta. Ken ka ga sei vang chu nanga kona. Tua hung ho toh, masang lai nang che lai a, akikhetna len pen a na het hi ipi ahi dem? Akhang jang ana kibang lou ahi tan na. Keiho che lai a chu, ipi ti sei da. Kawlgam jong chu atah ahilou vanga democracy gam khat na chu mi ana het nai tan na. Hia chu athung hong chu gentheina tamtah ana kithoh tho nai. Hijongle, tu military coup 2021 election kichai a military coup hung kipat nunga hi. Pathen lungsetna a lhung masa ho hi mi kana tam tauvin na. Okay. Ahile, aneo pen a ga sei ding a chu, tekah vaipi ding a, tua nunga ve ni thim mo tabang in a dukan na hon thei tan na. Ahile, pau na dukan na hon thei ta. Pau imacha het lou vang a chu, amaho a support ding, anehpi ding chu, a customer keiho kana um thei tau chu. Khang ana kikhel tan na. Ahile, keiho jong khopi sunga kahung um u na. Ahile natoh toh, in chen lou chen toh, in jong bhara kana kila jou u na. Tu thuboi nunga chu ahung lhung ho hi genthei nau chu in langa vang chu. Ahijongle, ahung lhung nung langa keihon kakou phat nauva chu. Abai ding jeh chu agent hon kapeh uva. Agent hon keiho koma ahung lhah phat nauva hi. Natoh nathamna langa hin nang gina hijongle, hahsatna pa hi ana het talou. Keiho kache til uva chu. Thinglhang, adap adap, songkha lum kikia kum, ai e kipu a, namse cha ngai ta chu kium a, i gin jong chu, bu tabang, bu lou tabang, achunga hi, langva, kimo khu, abang chu, tarpaulin kimo kai kai a na, hai ta chu kimu, gu na, gu aha, ju a tui a le phat la chu kisun ju a mul sang lai lai ki ni kimu ji. Hai ta chu na kium ahin, ahile, Hiche gentheina pa chu tua kha ahung hoi na het lou tau na. Mihem chu i seipeh le chun abil a lut nante. Hijongle practice a, atoh le atoh lou pa chu, kibang lou na. Tun jong keiho jong mi kimkhat lou in ka genthei, ka genthei ti jongle keiho toh in ka hisap mo va le mu masa sa na lai u na. Hia chu ahung lungsa oi ka seipeh jiuvin. Hitia genthei na kithoh ahi. Tua nangho, nang lhun uva, na u teu, na nu na pa teu, na kinaipi teu uvin na. Khopi sunga nomsel a, na lhunsah u hi, na paten, pon tho uvin na. Sum paten ti. Oh, kipa umin. Tua na sei chu very heart touching, very moving khat ahin. Lhuntil a, thinglhang lang pia, genthei tah in kho na man ho. Chu chu tua hon ahet phah talou diu ahin. Akum aphat kibah talou jeh a chu amaho. Nangho, ana genthei masa ho vanga chu lung asah u ahitan. Hijongle, ahung ho hin, ichan chan a ka u ka pa te ho hi genthei ana thoh uva, amaho vanga nopsah kahi uvam ti pa hi akihetdoh uva. Amahon jong, abana hung ho dinga hi, aphatchomna lam tah a hinkho man diu pa chu idei u ahin na. Amaho keu hilou, tua abana jong, akum kum a hi eimi hung hung jing ding hin, ahung teng ule, a u, ahilou le, anu apa te ho, natoh thamna, sum le pai, tam deu deu ana sang ho, hiche ho koma chu hung lut teng ule, genthei tah a hung lutna pa hi haimil a, nopsahna a, hinkho mang tabanga, um a natoh genthei tah a tong nom lou jong hung um ding na mi hu, jat jat hung kisep cheh cheh ding hi ginmo ahin, hijeh a chu Israel te gentheina thusim ho jong, Israel gam tep gam alhun jou jeng uva, sacrament aneh ho ahilou le Passover abol teng le kalchuh kut ho kiman ho khu Israel te Pathen in ichan a ana puihoi uva, Egypt te khut a kona ahuhdoh a, chule lamkah a jong thi le manna tampi ahilou ahile neh le chah jat chom chom sei dinga manna le sa apeh ho, hitobanga Pathen apuihoina thusim ho khu abil uva abahpeh jiji ding, lup pet hen lang, tou pet hen ding, dim pet hen lang, che pet hijongle nu le pa ten hitobanga achateu athumop ji ding ati bang u khun, Malaysia Kuki chate ho alhung taphat phat in, ipi jeh a hilai muna hi noptah a lhung thei kahi hitam ti hi ageldoh uva, ahung lhun u toh kilhon a, amahon jong na phatohna a hinkho man uva, amaho tobanga hung lhung nalai ding generation a, eimi chate Kol lang kahepoi, phai gam a hung lhung hon jong nasatah a khantou machalna lampi amasot theina dinga hi panla dingin ikitem nom uvin. Tua hi Pu Domin idoh nom ahile, nahung lhun a pat a hi eiho society a pan nalah dan ti kahin doh nom in, ajeh chu nang hi nam ngailutna thisan hi nanei in, in langa jong jo thei chan a society a dinga jong panlah thei chan a ana la jing khat chu nahin. Hiche lai Malaysia nahung lhun a eimite ho context a ipi pi langa hi lamkai natoh kha am ti chu kahin dong nom in. Kipa um e. 16 kum a hi Malaysia kahung lhung kahin. Kum khat ho tabang chu farm langa kana kichai in. Ahile, hiche va chu phone kichoh jou lou lai na. Hia chu phone kichohna dinga chu kana um be kit dan na. Kum khat tabang chu ka um be kit in. Hiva hi phone kahin kichoh in, Kepong atin, ka pumpi pa, Falam pa chu. Kepong a kon nangho Kuki ho tamtah um e ati. A Kepong chu hoilai jong kahe lou na. Malaysia a kim vanga a Kepong chu hoilai jong kahe lou. Kei chun, Kepong ati le, eimi ho um e ati le chun, loupi tah dinga chu kana musang kit. Ahile, hita chu Facebook kahin kihon na. Okay. Kahin kihon le, anai pen a chu ka khomi ho toh kahung kihou mat. Amaho chu Kepong a um kit lou mun chu ma um u. Ahile Kepong nati chu hoilai ham kati le. Kepong a um pen ti dinga chu, tua hi ahinkho ana lim tan. Sia Haomang, kei janga, kei dinga kapu jang ahin na, kapu Haomang chu, ken friend request in bol. Hiva chu kahung pu man ama jal a chu Kepong kahung lhun. Ahi, hiche va pat na chu, kei jong khopi sung hung til kahi a chu pao na kihe lou lai. Hia chu natoh dang kana tong in, Covid na hin natong thei louvin sot sa kahung um in. Quarantine kahung um uvin. Hiche a pat na hi, houbung lamkai lang, community lamkai, KSTF community lamkai lang toh kahung kihe uvin. Hiche chairman chu Pa Mangneilen ahin, secretary hi Pa Hangsei ahin, vice chairman hi Pa Letpu ahin, finance chu Pa Ngamlun, Pa Ngamlun ahin. Amaho toh hin, amaho hin na ana poh uvin. Amaho masanga ana poh khompi ho chu, USA le Australia ana leng doh ahi tauvin. I see. Hia chu kahung kihe nu. Kei jong hi in langa pat na jat le nam a dinga hi athem them a ana kipang khat ana hi in ahile. Ei pao va le Burmese pao va hi politics, political article ho tamtah kana hi in na. Kana hi, hita chu lekha kana jih ho hi Pa Hangsei ana mu ahin. Ana mu a chu lamkai pang dinga hi request ahin bol in na. Ahin bol in na pa chu kahung kiso khom uvin. Covid laitah a vang chu na kitong thei lou a vang chu kana kihoulim uvin na. Covid hung kichai 21 kum a pat na hi KSTF Assistant Secretary kahin tup ahi. Nikum 2025 kum kichai. Kum kichai tah a chu KSTF chunga hi Assistant Secretary kahin tup in. UN lang hihen lang Malaysia hi Myanmar based refugee ana kihi a chu, atamjo a, Kiphat sanpi, kiphat jotpi ho hi kolang mi ngen na hin na community ho jong. Hia chu amaho toh meeting hi jong le, kajo chan a kana jao uvin, katoh khompi ho toh lungkitoh tah in nampi a dingin na kana tong uvin. Ahile Manipur lang boi chunga jong chu, Malaysia a pat na kithopina na, eini ho Kolang phailang ti khen na umlou va. Manipur lang aboi le, aboi dungjui. Kolang aboi le, aboi dungjui ahi. Community min a sum kana don uva. Jo chan a chu pan kana lah u ahi. Kipa chu. Kipa um behseh jengin tua hi, ahoulimna a kona jong hetdoh thei khat chu. Chule ama hin dan mong mong hi, Kol le phai a sopi u le nao hi khen ding umlou hel te chu ihiuve ti hi aman nasatah a achepi khat chu ahin. Hinge, nam lhah khat chu ihiuvin, ham le pao jong kibang. Ahinla achom chom a, gam hop ahitah jeh a chu, mi chom chom dan a kimu, kiti lou hi mi kimkhat lou in jong anei da pon na. Chule ibon uva thakhat ahiuve tia pan la khom dinga, mason hi mi phachompi amin chon a chun ama jong hi khat ahin, ama hin nasatah a ikilungto diu, hahsat genthei ding le kithokhom dildel a pan la ding hi nasatah a, atosot jing khat ahi jeh in ikipapi uvin, hiche hi akoi koi, Kol lang hile, phai lang hile, Kol le phai ti chu i umna mun dungjui uva chu amin chun put a jongle, hiche man a kithetna le kilangkhelna nei a, hinkho mang lou ding hin ibonchauvin ikitem nom. Amin tua hi, natong nungah gollhang a hung kalsong lut chu atamjo chu ahin, ahile phat le nikho hung che dungjuiyin kilunghetpi, ahung um toh kilhon a hung kicheng tua family hin sem jong phachompi chu hung umdoh ahitan na. Hichu alou thei lou chu ahi. Ahinle tua kadoh nom hi, hiche hon cha nanei ho, chate ho khenkho ding hi kagel in ahile, ajeh chu, agam mi in jong, government school a chate ho chu enroll ibolsah thei lou diu na. Ahile private school lah dunga kaisah ding tile la, sum le pai tampi pi lut kit anei jou ho vang chu nei le, ason jou jong um thou nan tin. Hitabang dinmun a chate maban khankho ding gelna hi, ipi titi tuchan a hi hinkho man uvam. First batch ho loi dinga acha chu, teenager lut loi na, 13 ti ho tabang gei loi jong um ta mai thei ding hin. Hiche ho tabang ho le tua naosen ho hin, hoilai a ipi ti themjilna naneisah uva, ipi ti lama, chapang ho hi, nakhoukhah uvam ti chu kahet nom kit e. Amen. Themjilna lampang a hi, keiho atamjo a kalhasam uvin na, ka salary u hi 1800, 2000 vel hi ahi. Hichu ahin, family ihung hi teng ahile, mi in a room khat kilah um chu, asava dinga chu hung hi thei lou na. Ahung hi pat le, in khat chu kilah alou a hai mo hung hi. Ahile, in man chu sang le, ahom pen a, 1200, 1300 chung lang hung hi ta na. Hichu hi pat le, room a hi mi ki rent kit na, mi kimcha kit na, share kibol a na, hita chu ki survive ahi. Hiche in, i salary toh, thakhat a iman ding ho, minus imbol le, tamjo vang chu kim jou ji talou na. Hia chu government school in la, i khohsan peh lou. Private school a kai ding la, kijou lou hia chu, UN ahon school vang. Okay, okay. I vangpha ve, UN in ahon school a. UN in school ahong in, tu chepo ngai a hin UN school le mun thum a aum in. Okay. Aman chu tam lou, thakhat na hi, atam pen a 150, 160 na. Tibep ni ahi in. Keiho kai thei dol vang chu ahi nai in. Hijongle, aman lhom ahi a chu, kholanga aman tam ho ko vang chun, thei vang chu hi bep na. Thil jeng jong aman lhom le aman tam kihi na, chutabang. Ahinla kai lou sanga chu, hitabang themjilna loi le pai tong kihetona aga kai thei chu. Hiche inei khau jong hi kipa um lheh jengin UN chunga jong kipa thu isei uvin. UN in school a run na pa hi agam nei ho pao a ahilou ham, English a ahilou ham? UN school lang hile English toh Malay, okay, hi focus pen na. Private school ho khu ahile, Chinese ho na hile, Chinese, Malay, English. Okay. Government school ahile, English le Malay. Okay, okay. Kipa um lheh jengin, thu manlu tah tah nei seipeh jengin, kipa thu seiyun, nang toh ikimu a, Malaysia a nahinkho mandan, chule eimite ho alhanglhona ihinkho mandan u thusim ikihoulim u. Hichan chun nunga tautin Pathen in maban jong phatthei naboh jing jeng tahen. Kakipah e, damsel sel in. Kakipah e, amen.